Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarnerat malunnartinniarlugu sumiiffinni arlalinni ippassaq ingerlaaqatigiittoqarpoq. Sullissivinnilu aamma pisiniarfinni isaarissat innarluutilinnut naleqqussartariaqartut suli amerlammata Sisimiuni ingerlaaqatigiinnermi immikkut maluginiarneqarput. Nutaaliornerit, allannguinerit tamakku tamaasa eqqarsaatigineqaleraangata aamma inunnut kørestolilinnut naleqqussaaneq iluassagaluarpoq. Sisamanngornermi oktoberip aqqarnganni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Syfilisimik tunillatsissimasut amerliartuinnarnerat aarlerinartutut nalilerneqarpoq. Pinaveersaartitsiuartoqaraluartorlu tunillaassuinerit ikiliartunngillat. Innuttaasut akisussaassuseqarnerulersinnerisigut kinguaassiuutitigut nappaatit tunillaassuunnerat ilaatigut pinaveersaartinneqarsinnaasoq Peqqissutsimut Naalakkersuisoq oqarpoq. Ajornanngippallaarujussuarpoq taamani massakkut iliuuseqartarneq. Syfilisimik tunillaassuineq Peqqissutsimut Naalakkersuisup matumani pivaa. Inuiaqatigiittullu akisussaassuseqarnerput annikippallaarnerarlugu. Akisussaaffimmik tigusisarnerput annikippallaarujussuarpoq. Isumaqarpungalu aamma angajoqqaatut tamatta pisussaaffeqartugut meeqqatta oqalulluartarnissaannut taamatut kinguaassiuutitigut nappaatitigut tunillaassortut amerlatigitillugit. Kinguaassiuutitigut nappaatit pillugit ukiuni kingullerni paasissutissiisoqartaraluartoq kinguaassiuutitigut nappaatit syfilisi allallu annikilliartunngillat. Eqqarsaatigisariaqarparput ukiorpassuit taamatut paasititsiniaanerit ingerlanneqartuaraluartut maannakkumut suli taamatut ingerlavugut. 2010-mi syfilisimik tunillatsissimasumik naammattuisoqarsimanngilaq. Tunillatsissimasut siorna minillugu ukiuni kingullerni amerliartorusaarlutik ukioq manna septembari tikillugu 75-iupput. Taamaattumik allaanerusumik suleriuseqalernissaq Peqqissutsimut Naalakkersuisup ujartornialerpaa. Atuarfiit, sociali, peqqinnissaqarfiit tamaasa suleqatigalugit nukittorsaaniarpugut Naalakkersuisuninngaanniit. Ajornartorsiulli annertooq immikkut iliuuseqarfiginiarlugu Naalakkersuisoq allanik aamma pilersaaruteqarpoq. Naalakkersuisuni uani anguniarparput massakkut periusissiornissaq peqqinnartumik atoqatigiinneq pillugu. Taavalu aamma kinguaassiuutitigut tunillaassortut taakkua millisarneqarnissaannut periusissamik aamma suliaqarniarluta. Syfilisimik nappaat akiorniarlugu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut aamma suleqatiseriniarneqassasut pilersaarummi aamma ilaavoq. Ilinniartitsisullu aamma pikkorinnerulernissaat atuartitsinermut. Taakkununnga aamma pikkorissaasinnaanernut neqerooruteqarsinnaaneq eqqarsaatigineq ilaapput. Inuusuttut 20-t 29-llu akornanni ukiullit 33 syfilisimik ukioq manna tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimapput, taakkunanngalu 22 arnaallutik. Inunnik sullissivinni pisiniarfinniluunniit isaarissat innarluutilinnut naleqqussartariaqartut suli amerlapput. Sanaartortoqartillugulu innarluutilinnut naleqqussaareersimasarnissaq innarluutillit illersuisuata kaammattuutigaa. Daavi Mølleri aanaartoornermi kingorna innarluuteqalersimasuuvoq, timaa qangatut aalassarikkunnaarsimalluni, inuillu ulluinnarni ornikulasaasa, soorlu pisiniarfiit kiffartuussiviilluunniit ilaasa, innarluutilinnut tikikkuminaassinnaasarneri, innarluutilinnut illersuisup pisoqatigiissitsilluni takutimmagit ilaavoq. Siornatigut pissikallaannaq isertarfiginikuusagut massakkut taama tassunga taamatut ilinnikuulluni iserfigisinnaasat killeqalerneri iliuuserisinnaasagut periusiullu killeqarmata. Taamaammat akuuvunga ila takutikkuullugu taamak inuulluni qanoq ilungersunartigisoq. Naja Torini tapersersuilluni pisoqataavoq, innarluutilinnullu iserfigineqarsinnaasut qanoq inneri maluginiarlualernerarpai. Eqiallannartorujuuvoq. Soorlu ulluinnarni saneqqutiinnartakkat. Kannaluunniit eqqaaginnarlugu eqqartuussiviup isaariaa ajunngikkaluarluni kisianni qamutilinnoortunut maskiinalinnut ujaraaqqanut maggussinnaasut tamakku. Takusinnaavakka massakkut. Sisimiut assersuutigigutsigu sullissivinni pisiniarfinnilu isaarissat ilarpassui innarluutilinnut naleqqussarsimapput, sulili naleqqussarsimanngitsuni peqarluni. Suli amerlavallaarput. Innarluutillit illersuisuata eqqaavaa sanaartukkat innarluutilinnut naleqqussarneqarsimanersut 2010-mi AS-ini peqatigalugu misissuisoqarsimasoq. Kisianni ajoraluartumik soorlu malitseqanngitsoq taanna misissuineq. Taamaammat aamma inatsisitigut malinnaajuaannavippugut nutaarsiassanik saqqummertoqarnersoq pitsanngorsaatissanik. Sanaartortoqartillugu ingammik kaassuartakkani atuisut eqqarsaatigineqartassasut innarluutilinnut illersuisoq neriuppoq. Nutaaliornerit, allannguinerit tamakku tamaasa eqqarsaatigineqaleraangata aamma inunnut kørestolilinnut naleqqussaaneq iluassagaluarpoq. Naapertuunnerpaassagaluarpoq aaqqissinnaagaluarpata tamakku pissutsit. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarnerat malunnartinniarlugu ippassaq ualingaatsiartukkut pisoqatigiittoqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Innarluutillit sapaatip akunnerat 41 Qaqortumi aamma atorluarneqartarpoq. Qaqortumi innarluutilinnut angerlarsimaffimmi Ivaaqqami marlunnik immikkoortortaqarnera pissutigalugu sulisut ineqartullumi imminnut takorpiarneq ajorput. Ippassarli ataatsimoorput. Una Ivaaraq tungujortoq. Unalu Ivaaraq sungaartoq. Qaqortumi innarluutilinnut najugaqarfigineqartut immikkoortut marluugamik imminnut qanigatik inissisimapput. Inersimasut immikkoornerusarami meeqqallu immikkoornerullu angerlarsimaffiit immikkoormata ataatsimoortilaarparput ullumikkut. Ivaaqqami sulisut Ivaaqqamilu ineqartut ippassaq pingasunngornermi ualisoq illoqarfimmi ingerlaaqatigiipput. Ivaaraq sungaartormiut Ivaaraq tungujortumukariarlutik ataatsimoorlutik sungaartup tungaanut ingerlaaqatigiipput. Immitsinnut aamma naapeqatigiillutik innarluutillit ulluanut atatillugu naapeqatigiiffeqalaartinniarlugit. Naapeqatigiilaartarnissaq pingaaruteqartoq Ivaaqqami tungujortumi immikkoortortami aqutsisoq isumaqarpoq. Nalliuttuunerusunik ataatsimoorsinnaasarput illoqatigiinnik naapisimanerullutik, kisianni ulluinnarni maleruagassaqarput, sumunnartarfeqartartut, orpigami sammisaqartartut, ilai atuartarlutik. Taamaasillutik ia ataatsimoortorsuunngillat innarluutit illumiit illumut. Kisianni nalliuttorsiorfinni arlaatigut aaqqissuiniartarpugut naapeqatigiiffigisinnaasat. Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffiini marluusuni meeqqat katillugit 15-it najugaqarput, sulisullu katillugit 30 sinneqarlutik. Aatsitassarsiutileqatigiiffik Kinamiunit pigineqartoq London Mining Greenland Nuup Kangerluani saviminissamik piiaanissamut akuersissutini sivitsoraa Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Naalakkersuisut oktoberip ulluisa sisamaanni ataatsimiinnerminni taama aalajangerput. Tassalu suliffeqarfik ukioq 2021 sioqqullugu aatsitassarsiornissami taassumalu matunissaanut pilersaarusioreersimassasoq. London Mining Greenlandip saviminissamik piiaanissaanut aallartinnissaanut piffissarititaasoq taamaalilluni kinguartinneqarpoq. Tassalu ukioq 2025 naalerneranut killilerneqarluni. Suliaq ukioq 2013-imili aallartippoq, suliffeqarfik piiaanissamut akuersissummik tunineqarmat. Nunatta Illersuisuuneqarfia Nuummiittoq danskit aningaasanut inatsisaatigut siorna aningaasaliiffigineqaraluarluni nunatsinni illersuisunik akuerisanik amigaateqarnerup qaangerniarnissaanut aningaasanik suli amigaateqangaatsiarpoq. Aningaasanik amigaateqarneq uppernarsarsinnaavara illersuisut tunngaviusumik ilinniartitaanerannik nutaamik aallartitsinissamut aningaasat pigivagut, ilinniarnerli taanna naammassippat illersuisunik amerlasuunik suli amigaateqassaagut. Nunatta illersuisuunera eqqartuussissuserisorlu Finn Meinel oqarpoq. Nunatsinni illersuisut akuerisat 20-nit ikinnerupput. Nunattalu illersuisuuneqarfia naapertorlugu illersuisut ikinnerpaamik 60-it pisariaqartinneqarlutik illersuisullu arlallit ukiut tamaasa suliunnaartarmata amerlanerusinnaapput. Peqqinnissaqarfiup Air Greenlandimik suleqateqarnini ingerlateqqissavaa aamma innuttaasunik nakorsartittarialinnik angallanneqarnissamut pisariaqartitsisunik assartuussinissamut ukiuni pingasuni atuuttussamik isumaqatigiissuteqarlutik Air Greenland nalunaaruteqarpoq. Isumaqatigiissut nutaaq aappaagu juulip aallaqqaataaniit 2022-mi juunip tungaanut atuutissaaq. Taassumalu kingunerisaanik timmisartoq napparsimasunik angallassinermi atorneqartartoq ukioq kaajallallugu ullormut nalunaaquttap akunnerini aqqaneq-marlunni peqqinnissaqarfimmut atugassanngortinneqarpoq. Aamma isumaqatigiissutip nutaap kingunerisaanik peqqinnissaqarfiup siunissami kiffartuussinera pitsaanerulertussaavoq. Air Greenlandimmi isumaqatigiissuteqarnermut atatillugu Super King Airimik innuttaasunik angallanneqarnissamik pisariaqartitsisunik sullissisussamik nutaarluinnarmik pisinissani aalajangiussimammagu. Isumaqatigiissuteqarnikkut peqqinnissaqarfiup innuttaasunut angallanneqarnissamik pisariaqartitsisunut neqeroorutaasa qaffasissumik pitsaassuseqaannarnissaat qulakkeerneqassaaq. Tamannalu nuannaarutigaarput suleqatigiinnerullu ingerlaqqinnissaanut qilanaarluta. Peqqissutsimut pinaveersaartitsinermullu aqutsisoqarfimmi pisortaq Malene Maria Nielsen oqarpoq. Timmisartoq nutaaq immikkut ittumik sananeqartussaq peqqinnissaqarfiup aamma Air Greenlandip piumasaat malillugit Kalaallit Nunaanni pissutsinut naleqqussagaassaaq. USA-p oqaluttuarisaanerani Ulussaarsuit sakkortunersaata pingajuat Michael Floridamut anngunnermini aseruat titeriingaatsiarpoq. Inuipput marluk ulussaarsuarnerata kingorna ajunaartut maannakkumut nalunaarutigineqarput. Assilisani takusinnaavarput orpiit uppikaallutillu qarsutsineqartoq. Anoraasuarnerami sakkortusimaqaaq. Sekundimut 70 meterisut sakkortutigisumik ilaatigut anoraasuartarami. Ulussaarsuaq Michael Floridap sineriaanut ippassaq annguppoq. Maannalu sakkukilliartuaarluni North Carolinap South Carolinallu tungaanut ingerlaarluni. Hearing there that there has been an issue with the booster, and we're standing by for information as we continue to get it from the Avataarsualiartaat rakitsi Ruslandimiit nunat tamalaat avataarsuani misissuisarfiannut ISS-imut aallartinneqaraluaannarluni isumannaallisaaneq peqqutigalugu uterasuartinneqarpoq Kazakhstanimullu milluni. Avataarsualiartaat marlunnik inuttaqarpoq. Taakkulu avataarsualiartaatip ilamernanut ilaallutik minnerminni ajoqusersimanngitsut NASA-miit nalunaarutigineqarpoq. Avataarsualiartaatip aallartinneraniit nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangiutiinnartoq sukkalisaat ajoquteqartoq paasineqarpoq. Taamaalinerani naarallannermik takusoqarsimanera NASA-miit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Avataarsualiartaallu tamatuma kingorna uterasuartinneqartariaqalerluni. Tokyomi aalisakkanik tuniniaavik tusaamasaq Toyosu ullumi ammarneqarpoq. Toyosu sumiiffimmi allami tuniniaaveqarsimagaluarpoq, maannali allamut nuunneqarnera persuarsiutigineqarpoq. Naak tuniniaavik nutaarsuarmut nuunneqaraluartoq ileqqutoqqat malillugit tuniniaasoqarpoq. Uanilu takusinnaavagut aalisakkanik tuunninik alutornavissumik qangatut akitsorterisut. Qitittartut Autovisionimik taallugu ulluni makkunani festivalileruttorput. Katuami meeqqat qitinnermik workshoppertut tassa sungiusartut peqataaffigaagut. Qitittariaaseq moderne dans Marius Villadsenip qititaa, Adriana Larsenillu paletternermi qitittariaaseq takutitaa meeqqanut inuusuttunut inersimasunullu festivalimi pikkorissaassutigineqartut ilagaat. Og hvis I alle sammen kigger på mig, så siger jeg. Taamatullu qitinneq assigiinngitsutigut iluaqutissartaqarpoq. Qitikkaangavit qanoq misigisarpit? At jeg er fri. Soorlu qilavuteqanngitsunga. Peqataasut tangomik, jazzimik, moderne dansimik, paletternermik, kalattoornermillu qitinnerit kisiisa ilikkanngilaat aamma. Misigisarpaat timertik atortaleraat siornatigut qanoq taamatut atornikuunagu. Nutaamik misigilaarlutik. Timersorluni, ila, timigissarluni. Taavalu aamma timi peqqinnartumik immaqa pillugu, peqqinnartumik iliuuseqarfigalugu, taamatut misigisoqartorujussuuvoq. Meeqqallu ilai aamma parnaarussaajunnaartutut misigillutik, taamatut immaqa ilukkut misigisatik anniisissinnaallugit qitit aqqutigalugu. Qitittartut Festivaliat Autovision arfinilissaannik ukioq manna aaqqissuunneqarpoq, qitittartullu nunani avannarlerneersut arfinillit festivalernermi sungiusaallutik sulissapput qitimmillu takutitsisaqattaassallutik. Ingerlalluartorujussuupput, meerarpassuit soorunalimi qitigiarnikuupput, unnugu, ja, unnugu tangoqartitsissaagut inersimasunut, qilanaarisorujussuuarput, taavalu uku tallimanngorneq, arfininngorneq, sapaatiuppallu, taava uaajeerneq, kalattoornerlu samminerussuagut. Qitittartullu festivalernerat nuannisarfiulluarpoq. Det er sjovt. Hvad laver I ellers? Vi hygger os sammen. Nuannisaqaagut. Nuummi ulluni makkunani festivalertoqarpoq, kingusinnerusukkullu Maniitsoq, Kangaamiut, Kulusuk Tasiilarlu aamma tikinneqarumaarput, qittalluarisi. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.